Khai leh bangbang hi ta leh nicin ci om thei tuan lo bang pai ding kua zah kithei lo ahih ciangin ah nai 1 i cih hi in tu in ah hong sat khin ahih ciangin ah hun a kipan hi ding hi a. Nai 3 ciang thusinna hun i ci ding a, nai 3 le nai 4 kikal ah kiginkholhna le ciahna le inn thungen om ahih manin ah tua lai-ah hun kizang ding a, hih la nai 8 kim a i kipat zawh nading nai 7 le lam bang a tung kim ding hi zel ahih manin ah i hun Kawl hun hi lo in ah Mang hun a i zat ding hong suak ding ahih manin ah nai 2 sung bek hun a nei ding khat suak hang. Tua hi ni lai mun ah bang thu gen ding ka hiam cih ka lungngaih ciang gupkhiatna bang hong gen hi leng ken nai 2 sung zawh ngap lo hi. Bang hiam cih leh a tawm penpen ni thum ni li bang i gen ciangin ah cing thei mialmial pan a, a tawm pen a sermon khat a gen hi leng bel kandah khat hi in ah Sia Mung Bawite kiang Atlanta bang a bel gupkhiatna nai 3 sung gen in cih bang, nai 4 sung gen in cih bang Atlanta le Charlotte bang hong kici ahih manin ah tua bang bel tawm hong kicing thei zaw deuh in. Tua ahih manin ah bangbang hi ta leh hih lai lian a tun nai 2 sung lian a bel gupkhiatna te pawl bel gen ni ci leng bangmah ah cing zo lo ding, laklawh veve ding ciangin ah ci-in ah hong gen sawm dah ning in. Tua ciangin ah piakkhiatna khong gen ning ci leng zong nai 1 nai 2 hun sungah zong thuciam lui panpan in ah sawlba khat panpan ni ci leng cit piak dong a tuamtuam tampi hi veve mawk ahih manin ah cin ngaihsunsun le a tawpna ah pawlpi le mission cih nai 1 nai 2 hun sung lel bel zong tom thei zong sau thei lel ahih teh pawlpi le mission, church and mission cih thulu tuni in ah gen sawm ning ei. Tua in ah ka paina sa pawlpi li le nga te lakah hih banga hun nuam a ngah ding haksa veve uh ci. Tua hi in no pawlpi pen makaite vaihawm siamna, pawlpi mite lawpna tungtawnin ah tuni hizah a golh tingteng hizah i pai theih man ka lungdam. Pawlpi kimkhatte ah nipi ni hun zat linlian bek hi in ah tua lo peuhmah bel ngap le lum ding hi ing cih te mawl hi in. Nang tuni bang sem hi ci ka ngap le lum ning a cih dan hi in ah kimang lo peuhmah zawzen in ah tua hi in ah bangbang hi ta leh tuni vaihawm siam, makaite vaihawm siamna le pawlpi mite lawpna hong phat hi lo, kei maw a taktak a hong gen ah hong phat hi lo, a taktak ah na lawp hun manpha na gel siam leh man hun manpha a ngah khawm hi hang cih Topa min tawh lungdamna hong ko ing. Hi in ah pawlpi tuamtuam om sam ning ahi zongin ah kei pen Tuiphum pawlpi hi ing in ah Tuiphum upna ci mawk diam, na va tawh a kituak khin lo om le zong sabuai tungah an kilui khiam i nek ding tuan lo ve, i kituah teng bek kine hi in ah a vek a gaih khit ding ciang hi tuan zenzen kei in ah no na sung na lai tawh kituak teng na ne un la, kei bang sabuai tungah zasa nam hang ne lo, vok thau, a thau am hang ne lo, sa sung kua am hang ne lo, a kilui khiam nek ding tuan lo kilui hi in ah ahi zongin ah no tawh kituak teng na ne un la, na cidam nading un na zang ta un. Tua hi in ah pawlpi i cih lian pen, pawlpi cih kammal pen hong dong kei ding in, a genpi in hong gen ning, a tawpna lam minute 5 minute 10 bek dotkhawh in hong gen ning in ah a kikal ah kong hih zeuhzeuh kei leh khat vei thu i sin takte dong mung lo leng a dong hiam a hilh hiam khat a om thei zel in ah tua hi in no lam panin thei kei zo nite cihna hi tuan lo hangin ah kei lam pan Kawlgam lam pen na uh sung ta den ken thei zaw deuh ding ka hih ciang tampi tak hong gen nuam hi. Pawlpi cih kammal pen a diakdiakin ah Kawlte a tendaw ci a, ei Tedim mite in ah pawlpi ci hi a, kammal ngaih mahmah khat hi pawlpi cih pen. Pawlpi cih nak le bel mawtaw kipawlna hi lo, saika kipawlna hi lo, manlong kipawlna hi lo, pawlpi cih lian nak le i bek a tel lianlian in pawlpi le sumpi bel i tel mahmah kammal khat hi bilbel in ah pawlpi en ci hi a. Falamte le Luseite in ah kawhhran, kawhhran ci in ah, Khalkha lamte in ah kawhhran, kawhhran pen mah ci. Tua hi in ah kawhhran cih pen ei kamsang in a manzaw hi tuak, saptuam, teltuam cihna hi in ah, amau a diam man hi. Kawlte in ah tendaw ci, en pawlpi ci, Falam lamte in kawhhran ci, tua ciang ah Lusei lamte in kawhhran cih kammal pian a zang uh hi. Tua kammal pen koi lai pan lak hiam cih leh Galik kam ekklesia kici, EKKLESIA, ekklesia ci in ah, a khiatna pen teltuam, to call out group, ahih kei leh assembly, teltuam, saptuam cihna hi in, tua teltuam a cih in bang tel hiam cih leh pawlpi cih pen Leitung pana a kisamkhia Pasian mi dinga a saptuamte hi hang. Halleluiah. Saptuam teltuam hi hang. Ci le sa deihna panin ah Kha Siangtho neihna a nungta dinga saptuamte hi hang. Dawimangpa kiang panin ah Pasian kiangah a pai dinga saptuam i hi a, leitung mi i hih hangin ah leitung mi bangah a nungta lo dingte hi hang. Halleluiah. Gam mihihna citizenship a neite i hih banah van mihihna Kha Siangtho tawh Pasian ta hihna, vantung mi hihna, van mi hihna, Pasian no hihna, tua citizen a neite hi a, leitung a nungta hi napi hangin ah gam mi nih hihna a neite hi ci ciat hi a. Tua manin ah leitung mite bang om kei un a cih cihte, leitung mi bang leitung mi bang om lo ding cih takteh, kongtang zau ah nungta lo a, kongkawcik ah nungta a, leitung mi hi napi hang leitung i a tungah nungta dingte hi a. Tembaw pen tuipi tungah nungta a, tui pen tembaw sungah om lo hi. Tui sungah, tembaw sungah tui a tam leh tembaw kia hi. Vanleng pen mei tungah leng ding a, mei lakah a len leh kia thei hi. Vanleng in kihta mahmah hi, mei pen mei lakah phun nak leh ling kauhkauh, nattun bang liang hi. Amau gal pen mei kihta pha mah a, mei tung leng leh bangmah a dal a dong om loin leng zelzel hi. Leitung mite pen leitungah a nungta ding i hi a, a leitung thu i sungah a tam luat leh leitungah kikia hi. Tua manin EBC te laihawmna sungah leitung pen tuipi sungah a kia ding tembaw tawh kibang hi. Leitung mite in a tembaw gup sawm uh a, Khristian ten a sunga mi i gup sawm hi ci se. Tua ahih manin ah eite pen saptuam teltuam hi hang a, tuni-in ah leitungah i nuntak hang leitung mi maimai, a mihing mawkmawkte sangin ah a tungah tungtuang to zaw a, dawlkhat amaute sang a sang zaw ding a nungta dingte hi a. A leitung i vai khempeuh a buaipih ding hi lo bang a, a leitung nangawn i gal hi lai hi. Khristian ten gal thum nei in, leitung hi, ci le sa hi, Satan hi. Nang le kei gal hi lo hi a, pawlpi dangte i gal hi lo hi. I gal pen Satan hi, i gal pen leitung hi, i gal pen ci le sa hi. Tua teng gal a dote hi hang cih tuni-in ah pawlpi cih kammal ah, tua pawlpi cih lian pen Thuciam Lui sungah om lo hi. Lai Siangtho Lui sungah, Lai Siangtho Lui sungah bang om hiam cih leh teltuam Israel mite cih bek om a, Hebru kam in gahal ci-in teltuam Israel mite pen Pasian in, note in keima ta na hi ding uh a, kei pen note pa ka hi ding hi. Siampi Laibu 26, a neu 12na sungah om a, note in keima ta, kei pen note pa hi ding, pa le ta cih dan in Pasian in Israel mite telin teltuam i te i lahte aw cih Tedim labu nambat 149 i sak mah bangin teltuam cih lamsangin om bek a, a pawlpi cih kammal lilian pen Thuciam Lui sung om lo hi. A lim om hi. Maw, a lim om, a negative, man bang a negative om bek a, a man a phim taktak om nai lo hi. A Israel mite a teltuamna, biakbuk a lamna cih khawngte pen pawlpi pian nadingah a lim a zeih a zawng hi a, a hang pawlpi cih kammal lian, kammal in om lo. Tua pen Thuciam Thak sung pai tohteh Topa Jesu Khazih leitungah kum 30 sung nung, kum 30 a cin ciangin ah kituiphum. A pa na kum bangzah sem? Kum 3, 33 nungta. Topa Jesu pen lamdang e. Pension la ngah man lo, ordination la ngah man lo, kum 3 bek Pasian na sem. Hi in tawm lo kei napi in leitung zel. Halleluiah. En kum tampi semin, khua khat zong zel zo lo. Kei bang Topa sua zah sawm a sem dih ta, kum 30 in hang khua khat zong kizel zo khol lo. Jesu in kum 3 bek sem. Taiza pai lo, leitung zel. Pulpit zang ngei lo, pulpit khempeuh luah. Misi thosak thei, ang siga ngei lo. Cina damsak thei, natveh ngei lo. Mawhna maisak thei napi in mawhna bawlbawl un ci ngei lo. Maisak ni ngei, mawh bawl lel vo ci dek suai lo. A nungte mawhna bawl nawn ken, mawhna na bawl leh a dah na sia zaw thuak ni te ci. Mawhna pen maisak thei napi in mawh dinga kuamah sawl lo hi. Taiza pai ngei lo hi. Palestine gam sung zel zo lo hi. Ang leitung zel hi. Topa Jesu in pulpit a zatna Lai Siangtho na mu ngei na uh a? Pulpit tung pan Jesu ding tawh Lai Siangtho lem a cih na za ngei uh hia? Jerusalem inn sungah siampite tawh kikum cih bel om in ah, kikum bek hi in tua zong. A dinna zong om lo hi Topa Jesu. Kei ama a cing dan in a kingaihsun hi tun. Halleluiah. Mate lian 5 en le te neu 1 pan en le cin Topa Jesu mualtung kah to a, a nungzuite tawh a tut khit ciangin a nungzuite thu a hilh hi ci. Luka lian 5 sungah zong Topa Jesu pen Peter Jesu gunkuang kawmin ah Galilee tuili tungah pai a, gunkuang sungah a tut khit ciangin mipite thu a hilh hi ci se. Halleluiah, tua ka muh te ka lungdam lua. Jesu dan hi ngei ci ka lungsim ah kei le kei pen a confident a nei pah lian hi. Tua bek tham lo in ah Late 133 ah bang ci ta? En un, sanggam bangin mite kum khat suakin a lupkhopte, a dingkhopte, a tutkhopte hi se, no zong tu, kei zong tu maw, a ding om tuan lo. Tua pen Topa Jesu dan, Lai Siangtho dan, Judah mite dan ci mai ni. Tua hi in ah Topa Jesu a sih kuan ding ciangin Mate lian 16, a neu 13na pan 18na i et takteh, Caesarea khua Philip, Caesarea Philip gam a tun ciangin ah Topa Jesu a nungzuite tawh interview bawl ahi ve. Midangte in kei kua hong ci a hia le ci-in ah a dot leh, nang teh Elijah, kamsang Elijah ci ei, kamsang tuiphumpa Johan ci ei ci-in phi daudau in ah khat zong kituak lo ahi ve. Topa, khawl dih bo, khawl dih bo. Kum 3 sung ka nungzui napi uh cin, hi pha mel kei uh cin. Tua leh no kei kua hing ci na uh a leh ci-in ah a dot ciangin Peter Jesu hong ding to in, Peter Jesu bel amah kam zong tam, zong khial mun, zong man mun, a hi luplup pian hi in ah, ko khuate bangin a Pu Thawng Go cih ding khat hi in ah, a hi luplup khat ahi ve. Ding to in ah, nang in a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi. You are the Christ, the Son of the living God. Nang in a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi, a cih teh Topa Jesu in amen. Tu lai pau le. Halleluiah, Peter, man ci na gen. Hih thu nangawn zong nang thei hi kei ci lai ei. Khatvei tuak sunsun in nang thei hi kei in tua pen bana om ka Pa hong theihsak hi. Nang suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, tua pawlpi pen hell khua kongkhakte in ah su zo ngei lo ding hi. Peter cih pen Galik kam in ah Petros, suangneu hi, PETRAS, TROS, Petros hi a. Suangneu a cihnopna nang Peter hi teh. Kua tungah ka lam ding ci ei ta? Suangpi tungah ka lam ding hi ci. Suangpi cih pen Petras, PETRAS, Petras. Petros, Peter, suangneu cihnopna Peter. Ka a lam nading pen Petros hi loin Petras tungah suangpi cihna hi. Tua suangpi pen kua a cihna hiam cih leh Topa Jesu amah mah tungah pawlpi lam cihna hi. Pawlpite a bul in a i Topa Jesu hi. I za ngei na tua? Za ngei, za ngei lo. 191 maw, 191 hi Tedim labuah. Pawlpite a bul in, pawlpite a foundation, a thikhan ohmit i cih pen Topa Jesu hi. A si le a sa tawh pawlpi hong lam zo hi ci ahih manin, tuni-in ah pawlpi cih pen Topa Jesu kam panin ah a kampau a uat limlim a piangkhia masa hi. Tua a genna pen Mate lian 16, a neu 17, 18na hi a, Caesarea Philip khua panin ah Topa Jesu in pawlpi cih kammal pen a kampau mahmah in ah ama kam pan a gingkhia masa hi. Tua bek tham lo Topa Jesu pen founder, pawlpi phuankhiapa, pawlpi foundation, pawlpi a bulpi, pawlpi a piangsakpa hi mawk hi. A kammal a tua piangsak in a kipsakna taktak a sih ciangin pawlpi a kip hi pan hi. Tua ahih manin ah pawlpi cih kammal pen Topa Jesu kam pan hong piang hi cih i tel ding banah Korin masa lian 10 a neu 4na, Lai Siangtho sim a manlang mahmah i om leh hehpihna tawh mailam a nih khawng khat na kihi na phekphekphek ung sa leh tua leh nop ding hi lo mate. Korintu masa lian 10 a neu 4na ken hong sim ning in a ngai pak bo. A vekpi mah un kha tawh kisai tui na dawn uh hi. Bang hiam cih leh amaute in a tonpih kha tawh kisai suangpi panin tui na dawn uh a, tua suangpi pen Khrih ahi hi. Korin masa lian 10 a neu 4. Korin masa lian 10 a neu 4. A bina lamah maw, a nuai nung lamah. Korin masa a lian 10 a neu 4 maw. Hehpihna tawh khat in Peter masa a lian 2 a neu 4 sim pak sin aw le. Peter masa a lian 2 a neu 4. Hehpihna tawh maw, thek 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 sa lian di. A lian 2 a neu 4. Mite in bangmah in kimang lo hi ci-in a nilkhiat hangin Pasian in a manpha hi ci-in a teel nuntakna a pia thei suangpi ahi Topa kiangah na pai un. Lungdam. Lai Siangtho in suangpi a cih nak leh, Thuciam Lui ah a cih nak leh Pasian cihna hi a, Thuciam Thak ahih leh Topa Jesu a genna hi. Tua man suangpi kitam sung keima kha a cihna suangpi cih kammalte en leu cin capital tawh kiat ding hi. Keima ka muanna a bulpi, keima dinna Jesu suangpi. 320 ah keima dinna Jesu suangpi omna dang teng sehnel bang. Tua suangpi cih zong Topa Jesu mah a genna hi a, S limlim pen capital a gol tawh kiat se ta zen ding. Tua ahih manin Topa kusa, Pasian kusa cia a kizang kammalte limlim pen a gol tawh kiat hi. Tua ahih manin ah dawi Pasian cia pi na neu at leh, a Zolai mahmah nong, pi na neu at leh dawite cihna hi. Pasian na at nak leh pi gol ding hi se ta zen hi. Topa na at leh zong pi gol ding. Tua pen ama i a bang cia a Topa hihna. Tua manin ah bangbang hi ta leh pawlpi a phuankhia i Topa Jesu hi a, aman ama tungah pawlpi lam hi ci i tel hi. Tua ama tungah pawlpi lam in tua tawh kisai in ah Saint Augustine in upna nam li at a, pawlpi Peter nang in Peter na hi hi. Nang in suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tung ka pawlpi ka lam ding hi ci ahih manin tua suangpi pen khatna ah Peter upna hi a ci ahi ve. Saint Augustine i atna. Peter upna hi. Nang in a nungta Pasian Tapa Khazih hi teh ci a confession a bawlna a uankhan lianna pen tua tungah pawlpi kilam hi. A Peter i tung hi kei in ah a Peter i upna a pulak khiatna confession a bawlna tungah a kilam hi. Upna nam khat. Upna nam nih ah Topa Jesu tungah kilam hi. Peter pen founder hi loin founding member, a dinpih pawlpi pian nadinga a dinpih mipa hi bek a, founder pen Topa Jesu hi. Cih dan a nam thum nam li at ahi ve. A tomai ciapteh ziau lel dingin ah pawlpi a phuankhia pen Topa Jesu hi. Hih pawlpi founder mihing hi lo hi, pawlpi pen. Topa Jesu kam pana pawlpi cih kammal paukhia masa, piangkhia masa ahih manin Topa Jesu i pawlpi phuanpa hi cih i tel ding. I pa Gin hi ei, i pa Thang ei mawk cih teh. A tawpna buai i ve, i gam a tun piahtana bang founder and president. Tua natna pen hong ku ei tun. Ei dia sang a kilau zaw tua hi. Pawlpi tua kilel mahmah. Pawlpi founder, pawlpi phuankhia, founder pa, founder te innkuan. A tua pang si le a taten founder te i tate hong hi lai ding. Tua teng si le founder te tute hi lai ding. Founder te beh ci hong a man. Topa Jesu hi beh aw ei kei beh. Ei pen founder hi loin founding a dinpih, a piang a dinpih founding member hi beh. Tua pen i tel mahmah ding hi. Tua ahih man Topa Jesu kam panin ah pawlpi cih kammal piang bek tham loin amah mah tungah pawlpi kiphuan bek tham loin pawlpi taktak a din lian pen Topa Jesu si in, sihna len zo lo a ni thum nite thokik. Leitung a ni bangzah om ai ta? Leitung a ni bangzah om? Ni 40. Ni 40 om in tuate van a kah. Van a kah zawh ni 10 te bang ci? Kha Siangtho tawh Pentekote pawi ah hong tuak. Tua ni-in ah pawlpi piang. Halleluiah. Tua ni-in kuan thu, kuan hun zang? Peter in hun zang. Bang kam tawh zang? Aramaic kam tawh zang. Minam bangzah in za? Minam bangzah in za? Hei, minam cingtom in ah minam tampi in za ci a, tampi pen bangzah? Minam nam 16 in za. Halleluiah. Peter in Aramaic kam tawh a gen lian pen minam nam 16 in tel cih taka tel ci ci na. Tel bang hang? Kha Siangtho tun ni. Tua manin ah pawlpi a pian ni lianin ah Kha Siangtho tawh piang hi a, Kha Siangtho pawlpi hong kici thei. Peter thugen laina hangin mi bangzah kituiphum? 3000. Khatvei crusade lian a mihing 3000 pianthak nading leitung om het lo hi. Ahi hang Peter thugenna Kha Siangtho tun cil nih lian in ah mihing 3000 tawh pawlpi piang pai. Member 3000 kingah pai hi. Tua sermon pen bang hiam cih leh, note na thah uh Jesu Khazih Pasian in hingkiksak hi ci hi zen ahi. Sawltak lian 2 pan en to le om ding hi. Tua manin ah pawlpi a piancil limlimin minam nam sawm le nam guk tawh piang hi. I tel dingin ei beh teng, ei khualam zaw deuh teng cih hi lo hi. I tel ding ha. Tua cih ding hi lo hi. Ei tua lam kampau zaw deuh teng, ei tua lam a tung masa zaw deuh teng, a phongdate innkuan tua tawh buai mi tampi om. Ang pawlpi taktak a pian in ah minam tawh piang lo a, minam khat bek tawh piang lo a, Peter thugenna hangin minam nam sawm le nam gukte kibangin Kha Siangtho ngah khawmin tua tawh pawlpi piangkhia hi. Tua man i pawlpi pen tuni in ah minam kimte lut theihna ahih ding thupi mahmah hi. Ko Tahan ah, Tahan Tuiphum pawlpi ka cih mah bangin a mun min tawh min phuak hi ung. Leitungah a minam min tawh min kiphuak tam mahmah hi ve. Maw, a minam min tawh a kiphuak a pawlpi a om tam mahmah. Ang ko va tua ci thei lo. Falam om ung ei, Khalkha om ung ei, Ngawn om ung ei, Kachin om ei, Kayin om ei, Kaya, Shan om ei. Tuate ngaihsutna tawh suna Kawl hun kinei. Ko va minam kim om mawk. I zite, i mote, i makte, a pasalte beh khat ta leng i zite na beh khat khol lo. Sia Do Khup cih takah Pa Thang Sai pan, Pa Vung Sai pan i deih tek i lak ahih cianga na kibang khol lo ahi ve. Min bangbang ci ta leh en i deih tek i lak i lei tek hi na. Tua ciangah i zi, i zite na kibang lo. Tua man ko pawlpi a pen tuni in ah minam cih kammal peuhmah ko kipau thei lo. Tedim puan silh lenlang ci zong kilawm khol lo. Hiaten bang ci muh tam, hiaten bang ci muh tam. En Zo puan silh leng nuamsa mahmah. A Zomi khempeuh lak a bel nuam ve. Ahi hang Zomi a hilh lo khat a dih i pastor pan a minam bekbek ultungsak sing cih khak dih i lungsim ah tua kisuang. Tua manin Pentekote pawi pawlpi piancil ni lim la den in ah i pawlpi a minam kimte pau kitel dingin lungsim ngaihsun in hi leng tua bel a kikhial ngei het lo ding ahi hi. Topa sun Peter kiangah, Peter, na ngen pai na cih teng ngasa bangzah awk ci hi? Za le sawmnga le man dektak ve aw. 153. Nang khankhan te khiap dih zaw. Ya, cingtomin na thei 153. 153 a mat pen a William Barclay a ya kua hiam in atna sungah Peter zu i gunkuang tungah gun Peter zu ngenah ngasa 153 om a awk a tua pen a malzah cih a deihna sangin tua Galilee tuili ah ngasa nam za le nam sawmnga le nam thum omin a nam kimin Peter ngenin a vekin ah khuh khin hi ci hi zaw hi. A thuk zaw dia. Tua hi in a ngen bang ci ci ta. Kikek lo ci se ta nai. Hei, minam khat a ka om takte a ngen kikek pahpah phop zel uh ci hi lo. Kikek lo ci. A Lai Siangtho tua ci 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 kikek lo ci. Pawlpi a khangkhang ding i hi a, minam kim khempeuhte i belh pawlpi hi in, a hang tua minam kim hangin a pawlpi kitam lo ding Topa deih hi. Nidang lai-in ah Mangkangte in ah mivomte na hua mahmah uh a, biakinn mai-ah mun khatah ui leh mivomte kisang lo hi cih a muh teh, mivom nupi thungen ding khat tua signboard a muh ciangin cia hi ci. A zanteh Pasian in Topa Jesu in ah a mangin kihilh in ah, ka tanu aw, dah kei in, tua pawlpi ah pen nang gen loh kei zong ta zo lo hing ci hi. A tawpna minam nak deidan lua in Topa tat lohna nangawn pawlpi a om thei ding hi. Ang Topa Jesu pen Efesa Lai Siangtho lian 5 bang ci, amah pen pawlpi lutang hi ci hi ve. A lutang hi napi in amah nangawn a tat lohna pawlpi om veve. Tua manin ah khat veivei inntek lua, khat veivei ki-innteksak lua in ah midangte leng la tangsak om thei ahi ve. Ahi na, Pawlpi khawng, biakinn khawng lam in ah khat in pheksa in ah a peng 10 khawng pia i ciang a ha, thu nei lua. Piak leh thuneih thuah pah. A sum pia napi in a thuneihna pia lo ahih ciang a thu nei lua. Tu laitakin biakinn lam dingin mi khat in ah, hau mahmah na, ken biakinn hong lamsak ni ci leh, ut ding na uh a ut lo ding? Ut ding. Ut ding na uh a ut lo ding? Ut mah ni mate, hih gamdang ah ut mah ni. Ahi zongin tua pa in ah nipi simin ang kikhawm ding, pulpit ang tu nuam den dingin, tuni-in keima lamsa ka biakinn ang kikhawm u le naute aw ci den leh, ut ding na uh a ut lo ding? Tua hi in ah, pawlpi i cih khawngte pen i veka kipawlna ahih bangmahin, a haute in tam zaw deuh, a tawmte, a zawng zaw deuhte in tawm zaw deuh khia a, i kipawl kim a biakinn khawng i lam pen ei a hi kim tek ahi ve. Hia a nawl a a tute le pulpit a tute a kibang. Tua ding pen a nuam penpen hi. Tua hi lo, a nei pente in pia in ah a dangte in no bangmah nei lo, hong kikhawm bek, pawlpi mi bek, na vui uh ciang, na si uh ciang a han booking nading ang kikhawmte uh khawng kici den kei leng, pawlpi ah nop kisa lo ding hi. Tua manin a kikimna pen a nopna hi loin a kikim lohna a nopna hi zaw hi. Meh i bawl takteh voksa tawi lang, alu tawi lang, ci tawi lang, sathau tawi lang, zasan tawi lang, aisan tawi lang, khah leng a lim dia? Lim lo ding, kin i zo lo ding hi. Ci sikkeu lang, sathau sikkeu nih, aisan sikkeu lang, i hel ciangin ah kikim het lo hi napi in ah lim mahmah hi. A kikimna pen a limna hi loin a kikim lohna a limna hi ci ciat. Tua manin ah a neite in teng 10 teng 100 pia, a nei lote in pe khat pe nih pia, ahi hang aman zong piak manin amah zong inntek hi ta. Kawlte in te tapuan, o tachiat te tapuan ci. Biakinn lam nadingin ah o khe tang lian mahmah. Tua mah bang sehnel tang khat nangawn manpha. Inn lam ding hau mahmah i hih manin ah, inn lam ding siktuk in zang lo ding, takin ah zavui ding tawh kilh ni ci leh a hoih dia, sual khempeuh zavui tawh kilh ding. Hoih dia, hoih lo dia? Hoih het lo ding hi. Tang nih kizatna mun ah tang thum na zat hang hoih tuan lo hi. A neuna man kilh nading khong zavui tawh kilh lecin bang cih ding? Kitam khin ding ve. Tua manin a neuna pen ama mun ah a thupi hi a, a golna zong ama mun ah a thupi hi. Tua bang dimdiam ah i om theih pen Pasian hehpihna hi. Tun pawlpi khat ci hangin ah zong praise and worship a uk mahmah om ding. Lasak cimtak kisa tang thum ngak lah mahmah. Puante na bawlbawl zong om ding ahi lo a. Thunget han mahmah zong om ding, thunget nangawn ut kilkel lo a. Kipatna thunget pen a veka kigawmna bang hi leh a ut zong om ding hi. Piakkhiat a uk mahmah om ding, ka la zenzen pam maih luai a cici zong om ding hi. I talent kibang lo. Pawlkhatte solo uk pha mahmah. Dawng khat hong sak beh ning bang ci kei in a, pawlkhatte in tang khat nangawn pen khantawna sak theih ding ngaihsun lo. Om leuleu i talent lut kibang het lo. Ang kimawhsak thei hi lo. Bang hang hiam cih leh eima ukdan a namtuam tek na om in a, pawlpi sung khawng a pawlkhatte bang zu khawng nam ning in a, pawlpi simmawh bang om leh a singam lian baihna hei. Khazia din singam khol lo, pawlpi a din singam mahmah khol na na om bilbel ahi ve. Kibang het lo i hih manin a, o tachiat te tapuan mate, tua pen i pawlpi dan. Tua manin a pawlpi a pian limlim in a formula pen Kha Siangtho tawh kiphut pawlpi hi. Khat. A nihna ah minam kim tawh kiphut pawlpi hi. A thumna ah a kitelsiam, khatvei thugen lian pen minam 16 in a telna pawlpi tawh hi a, Kha Siangtho tunna tawh kiphuan pawlpi ahih manin, tunin tua pawlpi i cin den ding thupi mahmah hi cih a tomin gen nuam ing. Pawlpi cih pen leitungah nam nih bek om a, leitungah pawlpi nam pongmong nam 20,000 le cih om ahi ve. Tam lua. A pan pan lecin Z vial thum bang tung ding hi. Tam lua pawlpi. Sia Go Khen in Tonzang ah Mawngmual ah LTC pai ei a cih leh nupi khat in, tua pawlpite zong pai mun mah uh e. Pawlpi sat kham den ding na ci, LTC nidang a mawtaw min pen amau pawlpi a sa zenzen hon khat na mai ve. A pawlpi min tam lua i cia maw. Tedim gam a ka zinna khat bel a khuang gen dah ning no zong a kinai khat om kha le cin tai kha na cin. Lamdang ka sak, inn nih pawlpi khat, inn thum pawlpi khat zong om ahi ve. A innkuan khat in pawlpi nih zui hi ve aw. Sani ni zong tang, Nipi ni zong tang. Nipi kal khat amah ni nih ta tawlnga. A vantung hi tak in leitung ah zong tawldam a, ni sagih lakah ni nih tawlnga. Ka biakinn piak ni hi ci hian a man dapsa tai ciang a. Pawlpi khat, mi khat in pawlpi nih zui thei hi ve aw. Tedim gam a lamdang maw, a khua bel gen dah ni. Tua hi in ah bangbang hi ta leh, tuni in ah leitung ah pawlpi nam tampi om hang, Lai Siangtho in pawlpi pen nam nih bekin koih hi. Tua pen bang pawlpi hiam cih leh muh theih pawlpi le muh theih loh pawlpi. မြင်နိုင်သောအသင်းတော်နဲ့ မမြင်နိုင်သောအသင်းတော်. Visible church and invisible church kici. Ahih kei leh muh theih pawlpi le muh theih loh pawlpi bek hi lo in, muh theih pawlpi le kha pawlpi, muh theih pawlpi le vannuai pawlpi kici a. Vantungah i tun takteh pawlpi nam tampi om lo, nam khat bek om ding a, tua pen universal church, ahih kei leh spiritual church kici ding a, kha pawlpi hi ding a. Tuiphum pan khempeuh a tungteng, RC pana tungteng, Seventh Day pana tungteng, hia takah pawlpi khat in ah member a vekin ah a om kim ding hi. Tua manin hih leitungah pawlpi nam tuamtuam na cihcihte pen vantung pawlpi a ding a member lutna tek hi lel a, vantungah nang pawlpi lian khat bek om ding ngaihsun het kei. Tua bang piang hen nipi teng baita. Cidamin nipi khat sung tua bang piang hen nipi teng. Vantung pawlpi tun mateng. Tua bang piang hen vantung pawlpi tun mateng. Vantung pawlpi khat bek om hi. Tua manin ah tuni in ah leitungah bangzah tan kikel khit ta se lehang, 34 bangin ah kikel khit ta lehang, vantungah 44, 33 bangin ah i ton ding a, pawlpi khat bek om ding hi. Tuiphum khempeuh in gupna ngah ding ci kei. AG khempeuh ngah ding ci kei. Topa Jesu Khazih ka gumpa le ka Topa in ka sang hi ci a, a um a sang khempeuh gupna kitel khempeuh vantung pawlpi khat in ah om dingte hi a. Tua dingin ah tuni in leitungah pawlpi nam khempeuh pen muh theih pawlpi hi lel a, signboard pawlpi, tembaw-si pawlpi hi lel hang a, a taktak thupi lo cihna hi lo hang, tua kha pawlpi a ding a membership i lutna tek hi lel ahih manin ah, tua pawlpi pen tuni in ah uang ngaihsut a, ko pawlpi bek, ko bek cihte pawl bel nak cih luat loh dingin a hoih kammal hi ding hi. Vantungah pawlpi khat om ding hi hang cih tel ding. Tua bek tham loin ah tua pawlpi pen Lai Siangtho in bangteng tawh gente hiam cih leh, khatna tuuhon tawh gente hi. Zawng a lian 10 ah tuuhon tawh gente. Korintu Lai Siangtho sungah huan tawh gente, inn tawh gente. Efesa Lai Siangtho sungah nupa tawh gente. Tua ciangin ah Mangmuhna 19 sungah mo tawh gente. Ahi ve. Pawlpi pen mo ci. Pawlpi pen ka zi ci. Topa Jesu pen i bang? I pasal, mopa, ei monu. Pasal hi hang, tuni in pasal khempeuh kha lamah ei vekin numei hi khin. Pawlpi pen ka zi ci. Ka zi cih pen a kipi ding hi mawk ei pen. I pasal ding Topa Jesu hi ta. Tuate mo i cih nak leh, zuthawl a kipiak khit nak leh, a ut ciangin pasalte na va pai lo ahi ve. A kipi ding ngak a siangtho taka nungta ahi ve. Ka pasal hong pi man ka ut bangin nungta ning e ci a, pi tu pai pi si do pi si a lung ne sai tung suai ne cih dan a kinungta hi loin, a kipi ding ngak a siangtho nuntakna tawh a omte pen mo kici bek hi. Tua manin ah pawlpi pen Lai Siangtho in mo tawh genteh. Aina a siangtho ding hi. Khatvei Doctor Hai Kiu kiangah mi khat in ah, Topa sung pai kik diam ci. Hong pai kik ning ci ahih manin hong pai kik kenteh kici thei lo hi. Ahi hang hong dawn un ci loin na ngak un ci hi. Kammal hoih mahmah sa kei. En Topa dawn kei, mual tungah dawn khial tawh bang tawh, a lehciah tawh bang tawh, 79 kum a sakol lam a siasuah dauten kawngah zan a ke Jesu pai ding ci kei. A Jesu pai ma ei a paipai hi zaw ta maw? Kua tung masa zaw hiam thei lo. Tua manin hong dawn un ci ken, na ngak un ci hi. Ngak cih takte kiging khol a ngak ding cihna hi a, a dawn dingin ah Topan ei hong sam lo hi. A ngak dingin ah, upna tawh ngak dingin, thuakzawhna tawh ngak dingin, kiging khol a ngak dingin ah hong tavuan hong pia hi. Tuu tawh genteh hi. Tuu i cih pen ganhing dang tawh kibang lo. Bawngte a nung pana kihawl, Keelte nung pana kihawl, lawite bawngte amau nung pana kihawl. Tuu pen a cingten koi la paipih? A mai amau pai, a nung a zui, kilehbulh lian hi. A mit uh mang, gamlapi mu lo, mang baih, patau baih, linglawng baih. Pawlpi le tua kibang mai hi. Pawlpi siasep i cih pen naucin tawh kibang lel. Zingsang a cisa nitak tedam, nitak a cisa zingsang tedam. Tua pang hi den ai kum 30 sung tun pen. Ko bang pawlpi lian hi in, suangtat bang le ham bilbel ahih cianga ka pil lua lo hang, hiam zawzen kai ve ua. Tangkha tui le kunai zong tam mawh lo ahih ciang maw, tama zuat teh tawh hai khawm lai ahih cianga hong lim bilbel hi. Tua manin ah bangbang hi ta le tuni in ah, pawlpi cih limlim pen tuu ganhing tawh kibang. Pasian in ah kumpi a suak dingte le makai a suak ding peuhmah tuucin tawh tentan pia masa hi. David tuucingsak, Mosi tuucingsak. Tuucinna a ong peuhpeuh pen leadership ong mahmah hi. Aina, Mosi bang ong mah lo maw, kum 40 a sungpa tuucing hi ve. Nang na sungte vokbuk nangawn gina tak na bawlsak zawh lopi. A tanu nitak khat na thalawh nangawn kimansa lo lai. Jacob in kum 14 thalawh a zi maw? Nang nitak khat nangawn thalawh lo a. Cia o, khawng cin om lai hi teh. Mosi in kum 40 a zi thalawh hi. A sungpa Jethro kiangah. Pharaoh inn ah kum 40 sem. Kum 40 a sungpa inn ah, kum 40 Israel-te makaih. Kum 120 in si hi cih Thuhilhkikna 34, 6, 7 ah om hi. Tua manin ah leitung mi tasenit a nuntakna pen seh thum suah lian a, 40, 40, 40 tawh zang hi. Tua manin ah kumpi a sem dingte in zong tuucinna tawh training. Pawlpi makai dingte in tuucinna mah tawh training pia hi Lai Siangtho. Kibang hi. Tua manin ah tuu tawh hong kigente hi ei pen. Lai Siangtho maw? Lai Siangtho sung tuu le tuucing cih bek mun zang a val om a. Thuciam Lui ah tuucingpa Pasian, a tuu Israel. Thuciam Thak ah tuucingpa Jesu, a tuu pen pawlpi hi a. Kote tuucing, muh theih tuucing bek hi in, i tuucing lianpa Topa Jesu hi. Peter sungah ci hi maw? Tua pen a gentehna tua ki om dan. Tua le tua pawlpi in ah, tuni in ah sep ding a lian mahmah nam thum nei a, pawlpi a pianna a hang nam tampite lakah nam thum linlian gen le. Khatna ah fellowship, kilawmtat nadinga a piang hi pawlpi pen. Mi siangthote kilawmtat nading hi. Lawmta bangin lungsim kumkhawm in ah baita. Ka lung hong nuam mahmah khong 361 a mate. Kaptelte phuai tam ci phial ka, ka lung nuam mahmah khong, khong bang ci liang ei te. Lawmta bangin lungsim kumkhawm in ah ci. Kilawmtatna ding hi. Kilawmtatna cih pen pawlpi ah membership a lut khempeuh 10% tawh kipawl hi a. Aina, 10% pia lo peuhmah zong pawlpi mi taktak hi khol lo. Maw, han kipawlna hi lo ahih teh 10% pia ding, Lai Siangtho cih. A nihna kikhawm ding, na hun tawh kilawmta ding, na neihsa tawh kilawmta ding, na aw na lol tawh kilawmta ding, Pasian bia khawm ding, phat khawm ding in, nopna nop khawm, dahna dah khawm dinga pawlpi a kilut hi. Tua hi lo, ken Topa sui gumpa pa sang hi ni kuamah tawh kisai keng, cin nipi ni khapi ni ci om lo na inn uh om den lecin, cikmah hunin na thahat ngei lo ding. Na thanem hunin ah a thahat khatin thu ngetsak a, mi thanem hunin nang thu ngetsak zel na hih manin ah, battery bangin i dawng hunte khatin a tuan zelin, khat i dawng hunte khatin a tuan zelin, tua teng tawh pawlpi a kinungta hi. A cidamte cidam den lo ding hi uh teh. A cidam lote cidam lo den lo ding hi teh. A kilaihlaih hi a. Ei zong dam hun nei hi a. Kum 26 vilvel ka khe tawh a tap a pai pa hi. Tun kum 26 mah a pai lo leuleu pa hi. Tua hi ka cih tak ciang i nuntakna pen kilaihlaih, kilaihlaih ahih manin, tuni-in ah pawlpi bang hangin ah fellowship kul hiam cih leh, khat i thanem laitak khatin tha pia, khat i tha laitak khatin tha la a, tua bang a kilawmta dingte hi hang. Halleluiah. Mei a alh laitak, a kuan laitakin ah, tua a am sung panin ah meihol khat, a am khat lakhia inla, mundang ah koih lecin hong bangci dei ta? Hong mit ding hi. Tua leh meihol khat la inla tua mei-am lakah va koih lecin bang ci ding? Am ding hi. Tua ahih manin tangtat cih pawlpi ah om thei lo. Na tangtat leh mit ding hi teh a tawpna maw. Na kiupsak mahmah na tangtat leh mit ding hi teh. Topa Jesu in kei pen pawlpi lutang hi ci, pawlpi pen ka pumpi hi ci. A pumpi tawh na kizop kei leh hiang tawh kizom ning cih pen om thei lo ahi. A dan ah. Aina. Ningkum a Pilawtate saveng Pakhai a kici khat Phaileng mi hi na. Tamu lamah sa beng uh. Sa siam lua. Aman pen zangsial a za bang man ta. Tua pen amah le amah thau a kikap kha maw. A ban kitan. A lawmten tan khen ah amah pua. A zante si. A si takte a cihna ding thei lo ahih ciangin a lu pua ni ci a ngawng tan. A pum vuina ding om lo leuleu. Hawhguam zong a pum pen tum li suah leuleu in ah a pum mun khat a vui. A lu uih leuleu ciangin a huan leuleu in ah a beel uh tawh huan in tuate a luguh guak pua. In a tun ciang a limtak a miatman hong bulhsak in video zah in ah Mali khawng kikhak ci. Bang le bang le pum tawh na kizop kei nak leh lu tawh kizom ciam thei lo hi. Topa Jesu in keimah in ah pawlpi lutang in ah Khazih hi. Efesa Laisiangtho lian 5 sungah ci hi. Numei lutang in ah pasal hi a. Maw? Pawlpi lutang in ah Khazih hi, ci a ci lo, Paul in. Ci a ci lo. Ei ci. Tua manin ah a pumpi tawh na kizop kei leh lu tawh kizom ciam thei lo hi. Pawlpi tawh limtak a na kizop ciang bek in ah Khazih tawh limtak in kizom thei cin ci lecin pawlpi tungtawn a gupna ngah in ci ahi pah lo hang. Tua pen a formula dan Topa Jesu gen hi mawk ahih man khial lo ding hi. Tua manin ah tuni in ah pawlpi tawh kilawmta ding hi hang. Pawlpi a nuaknuakte, pawlpi a sumpiak pia nuam khol lote, a ut teng lap dih pia a, a thangahna mun khawngah min a deih man khawngah hausia ka sawm a khat hi cih khawng. Na piak nop leh sawm a kua pan na pia ding, sawm a khat pen biakinn tun ding. Ka biakinn a nam theih nadingin cih Malakhi lian 3 a neu 8 pan 10 ah ci ahih manin na hih phot ding. Pastor pa hun zatna za den napi cin amah sap nuam lo na hih leh siampi thoih lo. Siampi sap lo ten siampi ten thoih lo hi cih i tel ding hi lawk hi lai na. Tua ahih manin ah bangbang hi ta leh tuni in ah pawlpi cih a khiatna in misiangthote kilawmtat nading hi. Laisak khopte a kilawmta hi a, thuhilh khopte a kilawmta hi a, phatna pen Pasian min phatna ahih manin Topa tawh kinaisak hi. Thungetna pen Pasian hopihna ahih manin ah thungetna Pasian tawh kinaisak hi. Piakkhiatna pen na sum omna na lungsim om ahih manin piakkhiatna Pasian tawh kinaisak hi. Bangmah pia ngei lo, bangmah phat ngei lo, na kam in bangmah na cih ngei kei leh kha lamah nungta lo kihi hi. Mihing khat nungta hi i cihna leh na mat it nak ding hi. Na mat nit an duh ding hi. Na mat tung gamtang ding hi. A nak lo mihing om thei diam? Om thei lo hi. Thu a ngen ngei lo mi khat nungta ci om thei lo. An Pasian kammal an hi. Jeremiah 15:16, na thu in kei hong kem a an bangin ka ne hi ci. An ahih manin Pasian kammal a duh lo, a sim nuam lo, a kigen a za nuam lo pek mah bel a an ne lo mihing cidam ci om thei ngeingei lo hi. A thumna lohsiam uh, piakkhiatna, lasakna, kihelna, kikhopna cihte. Tahan a mihau khat nipi kal khat ah Pasian ni khat piak ding pen pammaih sa lo. Tuattuat zen ahi. Nipi kal khat in a ni khat Pasian pia mawk leng, kum khat in nipi 52 ci leh ni 52 den hi den van maw. Khonit nga li tung se nga ci leng kum 7 teh i tawlngak bekbek kum khat hi mawk zen ci mawk ahi ve. Aman tua tawh tuattuat mah sumbuk sai khat hi na. Pammaih sa lua. Ahi hang en bel ni khat Pasian nipi nih i ngaklahna pen na nasepna pan na tawlngahna ding zong hi sam in cin. Ang Pasian min phat nopna hi zaw leh ut kai ve. Maw taw. No a ve a tamzaw tua hi khan um in. Ahi hang tua bek na ci sam kei in. Hebru Laisiangtho bang ci, mite in ah Pasian a biak nop loh bang hi loin eite in Pasian biak dingte kin ni ci. Maw, Sani ni ding tun ni na ngaklah mah a nipi ni Pasian bia nuam lua na hi zaw un. Tawlnga dihte, tuni vai kuan lo dihte ci a, tua kihtak man leh tua ut loh man bekin ah tunin a nipi ni a lawp hi loin. Ahi ve. sum ngah ta kei leng Pasian tuni ka bia thei. Ni sagih sungah ni khat Pasian na biakte a ni guk zong Topa na ngah hi a ci na hi hi. Sumpi 10 a khat na piakte 10 a kua zong Topa na ngah hi a ci na hi hi. 10 a khat Topa pen 10 a kua pen ka ut banga ka zek ding hi cihna hi lo pai. Nipi ni Topa na biakte nipi khuavak ni pan Sani ni pen keima thu hi a ci hi lo hi teh. Tua pen i theih ding. I law kilaina lo zau khat bup sunga om anteh khempeuh, vaimim khempeuh kila loin phung khat khawng kila in tua tawh dawi kibia hi. Tua an kung khat pen lo zau khat bup tanga pas a dawi i piak ahi. Na tel phiu ia tua ka cih. Eka khat sunga om an kung khempeuh la loin kung khat bek tawh dawi kibia a, tua kung khat in tua lo zau buppi kusa hi, a tang hi. Nipi kal khat in khatvei Topa na biak pen nipi kal khat sungah ni guk zong Topa aw na ngah hi a ci na hi. 10 a khat Topa na piakte 10 a kua zong kei a hi a ci lo, Topa na ngah hi cih na kilatsak nadinga 10 a khat na piak pen 10 a kua zong a siansuah na hi hi. Tua pen tel ding. Mi khat in Pasian pia nuam lo lua. Pasian in 10 a khat tak hong ngen a, ei a dinga 10 a kua bek om lai ci zen. A tamzaw pen bek ci-in a tawmzaw pen tak ci zen ahi. 10 a khat tak Topa pia, 10 a kua bek in zang ding maw ci. Sakol lama Pa Thawng Lang Thawng in Topa hong pia nuam lua ing. Kong pia nuam hiam, kong pia nuam kei hiam, nang hong sin phot dih in. Sin sa zel. Nang hong sin phot dih in. Sakol lam upate khat in sum pia in, Topa aw, kon piak uh sumte pen tawm lua, on ci pah nai ken, kikhop simsim in on dondon lai bang. Tua khuai dih hiam tua. Pasian pen a zawng mahmah ngaihsut. Tawm lua, on ci pah nai ken, kikhop simin on dondon lai vang in ci sak. Teek luite sabeng dinga pai ci khat, galkap lui khat in khat in thu ngen. Topa aw, tu-in nangmah muanna tawh pawlpi bup tawthuat ding hi ung. Galkap lui cianga Kawlkam ah tawthuat ding hi ung. Gam sunga na khawisa ganhingte lak panin ah hoih na sak zah on khenkhia in. Nang na lian a ko ka neu uh hi. Ko a ding helicopter lian penpen zong nang a dingin ah tuithe a neute bang lel a. Ko a ding gul lian penpen zong nang a dingin ah tangtel no bang lel hi. Ko a ding dolkung sang penpen nang a dingin ah hadawtna ciangkang hi lel a. Ko a dingin kawbia lian penpen ka ci zong nang a dingin ah naupang zatui piakna sik keuneute bang hi. Nang na lian a ko ka neu hi. Ci Pasian liatna le ei neuna a teh a ka ko siam ka sak maw. Nam li thungen thei ei ve. Tua bang thungen thei nam hiam lo. Bangmah hi ta leh tuni-in ah pawlpi a kiphuanna a hang nam thum in. Nambat khat, fellowship. Nambat nih, kihilh, kipantah ding hi. Tuiphumte diakdiak hun zat pek kitai, kihanthawn. Ai, kikei hi. Hanghang hi mai ei, pawlkhatte bang. Kawlpi zanga sia khat bang hang mun lo mahmah i cianga a pawlpi mite in nipi ni kikhop dingte in, pai vo, han va dal ni ei ci. A lawmte, ni siam maw. I siapa nipi ni sima hanghang dena, ngaih loh la phamawh den ahih teh cia han dal kici hi ngei ci. Han va dal ni hi zen. Lamdang a hang nuam bang lak maw. Zaw hang lai lo, a biang lai hi buang lo, a hanghang tak hi ei ve. Ai hang, pawlpi pawlkhatte a diakdiakin a kiphat patin tua cin awngawng sak bel om sam hi. A diakdiakin tuiphumte bang bel a phum lam sang mai sam in maw. Kitaitai, kitaitai. Nong taitaina ka tainemna a cih phial dana a kitaitai hi na. Tunin bangbang i tel pawlpi cih pen kipattahna hi. Tulaitak bang Sunday school i cih pen nam nga dawl nga kikhen. KG, primary, junior, inter, senior. Tua khat ciang bekbek in ah kum 3 kisin ding a lesson kibawl ahi. Kum 3, kum 6, kum 9, 12, 15. Kum 15 taktak Sunday school a neu pan senior dong a on leh Lai Siangtho bukpi pen vial li a lumlet ding a lesson a kibawl ahi. Tua manin pawlpi cih pen tuni-in ah thu sin toto ding, thu sin toto ding. Maw, bang ciang dong ding, Khazih picinna dong a ban ding a, thei lua ci om lo. A kisin toto, a kisin toto ahi ve. I kum tam a kipil i tuan khol lo vai aw. Ka khuapihte khat in upmawh sang teh kihai zaw mawkmawk zaw zen. Upmawh sang teh kizawng zaw mawkmawk zaw zen a cih dan a. Upmawh sang kihai zaw hi aw, bangmah kithei lo khol lo vai hi. Ko khuapihte khat in neu hai bei lo va, ulian hai nung ban suk leuleu a cih dan a. I pil hun ding om lo khol lo ahi a taktak maw. I kiteisak gega hang i theih tawm mahmah mawk hi. I thugenna kithei. Mite na thei mahmah in Mangkangte pen kum 20 kim a a theih ding tawh amau sim khin ta. Ei gam khawng a en sandah piah zelin kum nih nih sang kha kei cianga maw i laisin hun ding om nawn loin maw. Kum 30 a pilna sim khin zo nai lo. Miten a kumpi nasep lo kum 10 na bau ta. Amau sangkhak cih zong nei se lo. En nipi ka khat a Friday nitak hi peuh le lawp lua sangkhak ding, sangkhakna le laibu paipah, laivuan khin le laibu teng zuak, ong le kial zong kithei nai lo va, a laibu mahmah mudah hi ta sim nuam lo. Bang hang, en pilna deih lo lua hi mai. Maw, pilna deih lo. Tua manin eite a sin ding ut lo mawk hi. Tua hi ciangin bangbang hi ta leh Korea gam bangah pen Lai Siangtho voih khat a ngah kei leh upa sem lo hi lian ahi. Tu laitak bang pawlpi a tamzaw, pawlpi in bylaw nei. I pastor-te pen a tawm pen tua hi ding hi, MTh hi ding hi, BD hi ding hi ci kei. Hei lei a Cin Khan Nang in ah i inn sungah supi i sak mahmah pen TV hong, computer hong supi i sa mahmah hang. Ahi zongin i an nekte bel zasan kuang poh tawh i nek hi lel ci. Man ka sakna khat om ahi. Pawlpi in sia khawng pen MTh, master degree, doctor ci kei. I sihna i nopna a kua teng makaih hiam? A bangmah lo teng khat hi veve. Emmanuel a SB Thang Khan Pau in pastor-te i misi vui le kei upa pa vui zong kilamdang tuan om. Kei a huh di tawm nite so le zaw taw ci ei. In bangbang hi ta leh tuni in ah a sin dingte hi a, a sin dingte hi a, a sinsin ding hi ta ka zong Bible study khawng nei ding, kisin ding, thei khin cih peuhmah om tuan lo. Pasian thu pen maw, cin sin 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 la om toto, om toto, na thuk, na thuk, na thuk, na thuk. I theih nai loh tam mahmah. Sanggam laituite khat in la kiphuaksa le kiphuak nai lo koi a tamzaw tam a cih dan a, a kiphuak nai lo tawmzawte cih om thei lawh lo hi. Phuakphuak in la kibang lo om toto maw. Tua ahih man bangbang hi ta leh pawlpi in nambat tit kilawmtatna, nambat nih kisin nading, thusin nading, a kihilh, a kitai ding, a kipantah toto ding, a kipantah toto ding. Kum 60, kum 70 dong in ah tun Mangkangte en ve uh a, pute pite khawng amau sang kah mawk ahi ve. Ei bel kum 40 khawng phakin leng bang ngak hiam cih leh sih ding ngak. Ek nel hai. Sia Pum Za Thang in ah na ngai dih vo. Khangnote in, i khangno lai-in kum tawm ki-ut mahmah a, i khangham ciangin ah kum tam ki-ut hi ci. A man dia? A man dia? Nungak no khawng tun nang kum bangzah? Kei maw 16 tak pha ta nge ci-in ah a tawm ut ahi ve. A hang 50 khawng phakin leu cin maw kibeh laplap hi. Nang kum bangzah? Ka nute ui, inn vengte ui gawh ni ci hi ven. A calendar in um nawn lo hi napi in 60 pua pha mawk ta ning ci kha. Ci toto, ci toto, ko Tahan pawlpi bang tua lam uang. Khatvei bang misi om in ah a si a 86. A nitakte 100, a zingte a vuite 104 ci zu ve. A sih le a vui kikal a kum 10 le kum 4 bang khang ni ken. Pite khat bang a sih lian a 90 ci, a nitakte 99 ci, a zingte 100 ci. Kei a huam thungen in Topa inntek a inntek nu zong a sih tung lianin 90 hi a, zan nitakin 99, tuni-in a vui taktakte 100 a cing hi in ah, a sih khit nangawn zong Topa kum 10 khang hi ka cih leh mipi nui ngeingai ta maw. A bang ve nang na thungetna khel, thangtuanpa tawh kibang teng kici in ah. A bang tung ka mama pongten om dih lai lo, lau a ka zum om dih lai lo, va tua sih khit takte i khankhan zong i lungsim limlim teh a kum tam ut ei ve. Maw, kum tam ut hi ve. Kum 84 khawng pha in si in ah, na kha kiat pal lua sai. Ci mawkmawk. Pal dek suai lo e. Siangsin thu kum khawm man lo in ah ci mawkmawk. 84 a kum khawm man lo na kum 300 a zong kum man kei in te tua pen zong. Kei tua ci lian hi ta. Tua manin ah i zuaupi hi. Maw, i lungsim ah pen ei Mangkang lungsim hi lo. Mangkangte tua tourist khualzinte kum 70, kum 70 le kum 5 pha le lai. A suitcase pua a handbag kai lengleng uh. Ei ai te le zun khum si khum dalzen thum bang nei di tai. Maw, eite tua hi maw, ei pen natna tawh kidim kei. I lungsim ah tua khualzin ding khong ngap dek lo. Chicago khuasung mah khat vei ka vak leh a lawmpan oxygen kai in a lawmnu oxygen kithuahsa vak hi ve aw. Nu aw, ei pawl ei khuai leh nu bang kinna na i nam kin khial lo vai thih ding ci lo den di ve. A lenglate zong cihpih lai di ve. A lawmpan a oxygen bung kai, a lawmnu oxygen kithuah kawm a vak hi ve aw. Nu aw, in lum kin khial peuh lo vai ci lo. Amau tua hi lo, a lungsim fresh sak ahi ve. Maw, supi sak, lansan sak vak. A lawmpan a oxygen bung kai lengleng lai ve. A lawmnu bel hi takah kithuah lingleng a, a vak kawm in khuadak kei le luai ve maw.